hace aproximadamente 4 años, tuve el más grande privilegio de mi vida, que es haber conocido a mi primer amor, que fue Cristo. Hoy que lo tengo en mi vida y me siento amado por Él, quiero prometerte que así como Dios me ha amado, prometo amarte, prometo servirte, prometo protegerte, prometo proveerte y prometo ser un reflejo de lo que, como Cristo amaba a su iglesia y de ese amor tan hermoso que tiene para con nosotros. Quiero decirte que nos esforcemos día a día para que nuestro primer amor siempre sea Cristo Jesús. Quiero prometerte, Fran, amar a Dios primeramente y en segundo lugar amarte a ti, ser tu amiga, tu cómplice, tu compañera y tu porrista número uno, ser tu ayuda en cada momento de lo que Dios nos permita vivir, en los pantanos con vapores asfixiantes y en las alturas donde todo parece maravilloso. Problemas no nos van a faltar, pero prometo amarte y perdonarte prontamente, buscando la reconciliación, aceptándonos cada día con nuestras virtudes y nuestros defectos, para la gloria de Dios. Reconociendo que somos pecadores, pero que Dios nos santifica por medio de Cristo, para su gloria. Prometo ser paciente y no juzgar. Honrarte y respetarte como el varón que Dios me ha dado, para cuidarme y protegerme, así como guiar y pastorear nuestra familia. Somos libres al entender que Cristo nos amó incondicionalmente. Y hoy me da el gran regalo de amarte incondicionalmente y caminar contigo todo lo que Dios nos permita vivir. Recitarte tantas cosas y a la vez te puedo decir que soy incapaz de cumplirlas. Paola, por sí sola, es incapaz de cumplirlas. Pero no voy a depender de mí, sino de Cristo. Y Él nos llamó a esto, Él lo va a sostener. Te amo, Frank. Presento delante de ustedes, como testigos de esta promesa y con la autoridad que me es investida como siervo de Dios y ministro de su iglesia, a Frank y a Paola en matrimonio. Los declaro casados en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gracias a Dios, porque nos ha dado mucho más de lo que merecemos. Y hoy es un día para hacer una pequeña parte de eso.